ne'ebé sei moris, atu kaer meitin sira-nia mehi. Hetan ukun an la'ós atu hetan bandeira ida kanta inu nasionál. Hetan ukun an kanta hetan prosesu ida ne'ebé bele hadi'a povu nia moris, hadi'a rai ne'e. Ne'e duni ita husu ba sira. Tau matan. Dokor nafatin ita. Fó forsa. Hasai ideia no inan iha ida-idak nia ulun. Ne'e duni. Mas hanoin ba ita-nia falta de produsaun atu sai rai ukun an ida, sira hanoin ne'e. Banyak kamiñu, ami-nia malu loroloron, imi sama di makan fali Indonézia. Malu di sini sana kami sini rai. Itu untuk osan saida. Petaka gas kudu saida, osan ne'e. Sira dehan katak karik bele iha períodu tranzisaun ida hodi bele prepara rekursus umanus ne'ebé kuandu ita ukun an ita bele halo buat ruma. Fretilin dehan independénsia imediata. Tempu ne'ebá ha'u bá servisu iha Darwin. Ha'u komu hatene polítika, dehan halo polítika, ha'u bá servisu rai osan, kuandu ita hetan ukun an, fila mai bá investe iha agrikultura. Lateral meta besar. Ha'u la mós mai kritika. Ha'u mai atu foti sira-nia korajen. Mas istória hala'o tiha ona, ne'e maka ha'u hakarak esklarese tanba sira ne'ebé proklamadór sira mak iha ona, balu sei moris. I momentu ne'e ha'u hatene katak Prezidente da Repúblika iha Dili ne'ebá, ka hamutuk ho sira ne'ebá, hodi presta omenajen ba sira. Mas loloos, karik inimigu la dudu, la badu, la kona, karik ida proklamasaun unilaterál ne'e katak la iha karik. Mas karik tanba inimigu dudu, la kona, bá ona liu ona Batukelé, bá tiha ona to'o Maliana, liu ona Suai ne'ebá, maka Fretilin hanoin katak labele duni. Di'ak liu ita proklama tiha ita repúblika ida ona, haruka forma tiha governu, haruka membru governu balu, bá liu ne'ebá hodi dehan katak ami ukun an tiha ona favór ida iha ONU, be fera netik ami bá. Tanba ne'e maka mosu DFSA, DFSE, Delegasaun Fretilin em Serviço no Exterior. Señór Moniz, señór Ramos Horta, señór Lungui, kedas servisu ne'ebá. Hodi fó-hatene katak ita-nia RDTL tiha ona. 50 anos. Hodi hanoin, desizaun ne'ebé hasai ne'ebá, desizaun korajoza. Korajoza duni. Tanba mundu rona ita. Momentu difisil ida to'o, nia bele hasai, nia tau, nia hatene hasai desizaun ne'ebé mós difisil. Difisil tebes. Tanba iha Dili nia laran, husi Embaixada Austrália iha Jakarta. Buka kontaktu hanesan, hetan netik apoiu balun. Sé mak apoiu ita atu ukun an ba Portugal, Angola, Mosambike, Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Brasil, mas CPLP nian iha Áfrika ne'ebá foin mak ukun an, RPA, ba ne'e mós ita fó mós. Arraska. Ne'e sira ne'e kuidadu. Ita kila tenke kila muda la iha. Desizaun difisil determina. Haluha tiha ideolojia ka saida lae, atu nune'e ita hotu hakru'uk ba. Korajen. Timoroan sira ne'ebé uluk deside atu proklama unilateralmente Timor nu'udar RDTL. Atu bele komprende situasaun difisil determina ne'e, atu bele katak iha 2 de dezembro, ami uluk ida mobiliza an mai to'o loos. Mota sorin. Uluk ponte la iha. Uluk udan kapás, ba to'o ona dezembru. Mota nakonu be. Ami bá ne'ebá atu fó apoiu morál ba FALINTIL ne'ebé iha hela mota sorin. Komandante Hermenegildo. Ami ko'alia ba, hanesan fó apoiu morál ba sira. Tanba iha mota sorin, TNI nakonu tiha ona ne'ebá. Sira labele liu tanba mota. Difisil. Invazaun. Invazaun komesa tiha ona. Mai to'o Atambua, Portu Rei to'o Roisona, Maliana, ba to'o iha Sumulai ne'ebá. Invazaun komesa tiha ona. Invazaun ida ofisiál ne'e tanba ho aviaun monu hatuur paraquedista sira iha Dili. Kompleksu no difisil. Hanoin di'ak. Hanoin di'ak. Buka dalan, buka opsoens. Agora, iha ukun-an ne'e, ita presiza duni também. Presiza enfrenta situasaun ne'e. Uluk biang sira. Uluk Portugal mai iha Oekusi. I depois maka buka tuir, Santo ba to'o fali Naktuka. Tanba sá mak muda tiha kapitál ba iha Dili? Tanba avó sira-nia mós foti an. Kira kira ha'u-nia trauma Dili to'o ha'u-nia vida. Hanesan ita-nia istória, Rebote Mamos. Kira-kira ikus liu mak iha 1912. Hamriik, maibé la hamriik ho ki'ik, ho rama, ho di'ak. Labele ne'e, ohin, 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia. Ita selebra de'it, ita dehan, ne'e tanbasá, oinsá, tanba ne'e maka mai ne'e, atu konta de'it istória. Hodi aprende husi istória ne'ebá. Situasaun bem difisil, bem difisil. Timoroan, fiar. Fiar iha imi-nia kakutak, fiar iha imi-nia hahalok. Halo. Amai atu ne'e, tanba ne'e selebra Dili. Tanba Oekusi iha hela situasaun difisil mós. Kompleksa mós. Imi kan ada yang malu, oh ya Allah, sih, mana lagi, lama, apa tadi doa, mana. Itu di unti, begitu. Imi masih doli. Itu si bangun. Imi masih. Misalnya dia anu mentutu mai. Ne'e duni, mai sira 50 ne'e. Loos atu foti de'it, hasai bandeira, kumi bandeira. Lae. Atu konta kona istória ne'e ba liuliu ba polisiál sira, tanba sá mak mosu, tanba sá mak nia unilaterál ne'e. Tanba ita situasaun ne'ebé iha uluk rasik mós. Ema barak ne'e koñese ita, sira atu fó apoiu ba ita, atu fó apoiu ba ita. I Indonézia mós la'o, Austrália mós la'o, ohin até embaixada Austrália, i ita nu'udar mós. Austrália mós haree agora. Keta. Ita ukun an, ita sei prepara ita sei. Ne'e duni. Austrália, Austrália. Não, não. Isso não. Mai ne'ebé rekoñese integrasaun. Ohin, ami temi fronteira, loos, mas temi fronteira, alin. Ha'u bolu amu, ha'u bolu alin. Ha'u bolu amu, ha'u bolu amu. Ohin temi fronteira, loos, Timor Gap ne'e mosu Austrália, Indonézia, Filipinas, 50% ba Indonézia, osan 50% ba Austrália. Tanba Indonézia, 50 anos ita selebra, selebra ne'e tanba ita dehan oinsá mós sira sai livre, sei tenke defende, tenke defende. I sira mós, i mós enfrenta difikuldades para, i uluk ba, funu ne'e tanba invazaun, barak apoiu ida, mas tinan ba tinan komesa tun, tinan ba tinan komesa tun, tinan ba tinan komesa tun, ita lakon direitu. Mas, timoroan, povu Timor ne'e, hatudu duni. Hatudu reziliénsia katak buat ne'e, kuandu nia fuan laran, metin, tanba ne'e maka ba oin. Mas, uza kakutak. No, uza kakutak, uza mal, ui, ui, ui. Sai sira ne'e. Nu'udar karáter, atu nune'e, atu nune'e, atu nune'e, ami, atu nune'e. Ha'u ko'alia tan sobre ita-nia postu, sobre ita-nia polísia ne'ebá, oras-oras, kuandu ne'e yang penting mai, tanba ne'e, buat-buat mai hotu. Ita selebra ne'e, fó hanoin ida, fó valór ba korajen ita-nia líder sira, ita-nia irmán. Sira mós husu agora. Fó korajen mós ba imi hotu. Hodi lalika ta'uk bainhira kompleksu, situasaun kompleksu ruma, ka difisil ruma. Hanoin di'ak. Hanoin di'ak, opsaun sira-ne'e. Ita la bolu. Mantein, hako'ak buat ida.